Khublei chibun ya u Warta na bynta kani ka kabu ko e phi nga ini por. Ka daw ko pynman ya nga wa u wan ya chini ka rynsan toh wa hawa yoo ya kani ka saiñ hima sima kani ka jylla yong i manda hiar ko. Kam ong yong ka sngi da hiar arsut bha ka. Ini daw pynman ya nga wa pyrkhat toh emkam u ya emlang i ha kani ka saiñ hima sima khnang wa u pyrchang u ye wa wanrah ya kata ka burom yong ka jylla yong i u ju yoh i mynchwa. Tæ nga na u sdang hi da ong nga wa ka daw ko nga wa yaleh ini leh wa nyngkong ju ong de ktien phareng to change the narrative. Kata ka narrative ko kani kat chwa lai leh kani ya nga leh paralok kamtæ ong ki nga, ong ki wan khlem ka poisa ym jop. Hynrei nga wan chynna kani, wan chynna kani wa u pan ya ka jingkyrchan nga u yaleh kam ong khlem poisa. In batai i mut itæ wa ong khlem poisa. Nga da yoo kam ong ki phareng, close and personal mo, kam ong yaleh election ki bru. Wa ka jinglut poisa ko chyrkhei bha toh ha ka jingcanvass, ha ka jingwai ki bus. Nga kitu ro ym pynemkam ki. Lane katu than ko ong phi e bai bam e kani ko lai bam picnic kitu ngam em. Tæ ka jingthmu yong nga toh wa wanrah beit ya i khuid sba neibhah lym ye wanrah i khuid sba ne ka election, ym ye wanrah i ka khuid sba ha ka synchar ka khadar. Neibhah i tre yong ka bamsap toh ne ka election. Tæ toh ka daw ko nyngkong ko wa nga pynman ka nga wa u rurai wa u chim ya kani ka sienjam wa u ya chim bynta ha ka saiñ pyrthai. Tæ nalor tæ leh nga em ka experience ha ka wi toh wa u kreh cha nongkyndong. Lyngba kani ka NGO ko em i nga da yoh wi kreh wa ki nongkyndong wa bun ki thaw. Da yoo ka i ka jingduna ka i ka jingeh yong ki nongkyndong. Tæ nga nud ong wa nga da tip wa 100 na 100 leh, hynrei wa bun nga da tip wa i heiwan ka jingemkam yong ki nongkyndong. Tæ ni ti daw man ka wi da toh katæ wa yoo wa ki nongkyndong duna bha kini ki lad yarap. Em por ki nongkyndong tip kiwa tang i ka scheme ko em leh. Ka sorkar, lyngba ka sorkar bei na Delhi, lyngba ka sorkar jylla em ki scheme ki project. Hynrei chem iwa ki nongkyndong kini lym tip ki. Tæ ni daw emkam em i ki nongmihkhmat kiwa u yachem wa ki nongkyndong man ka por. U kam ong yong phareng u empower ki, yow pynkup bor chooh chooh ya ki, yow ye ki u ya poi ryngkat wa ki nongsor. Ba kam u yoo i man i roi par ne i ha sor eh, hynrei i por toh i u toh i roi par poi leh cha nongkyndong. Tæ ha ka rukom kreh kam yong nga, wa thymme ko da em ha ka plan. Ka jingthmu toh, ka phi ka kam ka jingsngewthuh iwa bun hi ni i toh. Ka i ka synchar paidbah, synchar paidbah toh, da u paidbah, ya u paidbah, neibynta u paidbah. Hynrei ha kini ki por ka da dep ym ju yoo iwa u paidbah u yoh u ya chimbynta, leit noh i por election. Waroh 5 snem u paidbah ym yoh u em bynta ha ka synchar ka khadar. Tæ ni ti daw ha kani ka model ko thymme ko wa nga em toh, kam ong ha ktien phareng u engage i. U engage iwa waroh ki section yong ka society. Yow ye wanrah ya ka, yow ye wanrah i roi par. Nga hi ha ka rukom pyrkhat yong nga toh, nyngkong hi ong toh u yaleh ka independent neibhah hi yoo wa toh wa i em ki party, man ki party kawa man kani, yoo i man kam ju hi man ya change uniform ha ki. Tæ nyngkong man i em ti pyrkhat kamtæ. Hynrei hadien ka jingyakyndok ktien wa ki paralok wa ki para wa ya emlang chirup wa nga. Tæ ong ki boi hap i pyrkhat, yow em i ha ka seiñ. Tæ kamwa man kani la le tylli ki seiñ wa da kynjoh ktien i nga. I ki le tylli ki seiñ wa da kynjoh ktien i nga ba ong i man yow em bynta lang wa ki ha kata ka party yong ki ha kani ka election. Hynrei em u e ya ka wan ka wan ka commitment. Ya ka wan ka wan ka seiñ leh, neibhah wa nga em u ye u rai. Nalor tæ leh naliang nga em pu yoh ya chem wa ki paralok yong nga kiwa em chirup wa nga ha kani ka journey lane kani ka jinglai luti yong nga. Ka daw ko nyngkong hi toh kani ka jing, mo ong yong phareng mo ka influence yong ka poisa ha ka election. Sdang kani ka election, Dep neitæ man i ha ka synchar khadar da yoo i kamman wa kani poisa da influence ka. Tæ katæ toh ka daw ka nyngkong dooh. Tæ na ka liang yong nga da em ki policy kiwa kamman u leh ya ki hei jingskhem. Na ka liang yong nga em ka jingthmu leh kawa 80 na ka 100 yong ka salary yong nga leh yow e cha ka paidbah. Kani toh nalor wa u e ka report chisien chisnem kammon pynemkam ya kani. Neibhah chirup wa ka MLA scheme u e ka report ka man regular chisien chisnem wa kammon pynemkam ya kani ka poisa. Katæ toh wa u lai man ko u chim ya ka sienjam wa thymme, kawa paidbah u tip ki kam kynja report card chisien chisnem kammon pynemkam ya ka poisa. Tæ katæ toh kawi ka lad, tæ hynrei kawi wan ka lad toh kam ong ne kawa ya kani ka poisa leh ymtoh nga wa pynlut. Kani toh paidbah wa pynlut. Kam ong ne da em ka blueprint kawa kammon u sdang ya kani, kammon pynkreh kam ya kani. Da em ya ka blueprint kawa man concrete, kawa man concrete, kawa ymtoh du nga wa chna ya kani, da em chim ya ka jingmut na ki bun ki bru ki stad ki tip. Ki em wat chabar ri leh, bru yong ka jaitbru yong i em chabar ri leh, ki e ya ka feedback yong ki, ki ong lada ong leh kamni, leh kamni. Tæ katæ toh kawa kongsan dooh kawa nga thmu, kawa nga jooh jooh im ka bru wa kreh kam balang. Im man kamni hi, tæ nga mura hi ini. Nga man ya kamni. Nga katæ toh ka jingthmu yong nga, ka jingangnud yong nga. Bun ki paralok ong ki nga, tæ ong ki boi manda man mi. Daw kylla mi dei wi, daw man mi dei wi, nga ong ki, nga kamjooh man ya kamni, kamni. Da palat chiteng rta man kamni, tæ kamni u man. Tæ katæ toh kawa nga, ha nga hi da em da buh hapoh i jingmut yong nga. Nga wa poi u rai hadooh katni leh toh hadien wa da yoh ya ka jingmynjur na ka balang, na ka seiñlang yong i, na ka hapoh Meghalaya yong i. Hadien wa da thoh cha ki ya ka jingthmu yong nga. Tæ ha kini ki ar tylli le tylli saitjaiñ wa da dep da wan kiwa yachem wa nga. Hadien wa da yachem i, tæ da yachem jingmut iwa man na ka liang yong ka balang, ym khang ki nga wow nang kreh ha iwon iwon i kam kat kamwa ye, i kam balang iwa ye, wa dang tana hi u kreh. Ha jingskhet e ki nga ka kyrdan kam u tæ ong ki Minister Emeritus. Minister Emeritus mut wa ka role yong nga, ka bynta yong nga toh advisory in nature. U man kamwa u e ya ka jingmut ka advisor ya ka balang. Tæ ha wi toh ka balang katæ toh wa ka balang hawa emkam ka ya nga la u dang pan ya ka jingrap yong nga, nga la u e ya ka jingkyrchan ya ka balang ha kiwon kiwon ki por wa ka balang emkam ka ya nga. Tæ na ka liang na yung na sem la, da yaklam iwa ki khon ki kti yong nga, kamjooh la kiwa yung yong nga, no, na ka liang ka kur yong nga. Tæ da tu, da ki bnai na chwa ya ki, da khana ya ki ya tæ. Tæ kam ong ni wa slem wa e kani ka rai toh da wa slem wa yoh ya ka khubor na ka balang. Tæ ka balang sngewkmen no, wa hadien wa da chem kiwa nga da e ki. Ye, ymtoh du ya ka permission lane jingkular, jingkubur wow lai chakhmat, hynrei e ki leh ya ka jingkyrkhu yong ki ya nga wow lai chakhmat ha kani ka jinglai luti wa thymme yong nga wow pyrchang wow chakri ya ka man ya ka hang bai ka hali wa rap heh. Tæ nga da ong ya ki, ong nga kamjooh man ya, heipor wa chakri ya ka balang, itu i jooh i ngam kylla, itæ hi u leh, u man ya, u wa kamwa kreh ya. Nga kwah u khana ya phi sa iwi. Jooh ong ki bru ya nga, ong ki, "You wear many hats." Ma, ong ki bun sien jooh ong ki, me u columnist ma, me u social worker ma, me u minister, clergy ma, me u environment activist ma. Tæ ong ki nga, "You wear many hats." Hynrei nga ong ya phi ka hats kawa wear toh kawi da ni. Katæ toh honesty, accountability and transparency. Nga iwon iwon iwa kreh, toh katæ toh wa emkam dooh. Wa man honest, wa man accountable, wa man transparent, iwon iwon i kamwa kreh. Tæ nga katæ ka nongrim, katæ toh ymtoh du ka nongrim, tæ ka principle ka yong nga, kawa kreh waroh chi kathyndai. Kani hi u lai ka chirup wa nga. Hanla da em ha kawi tawan ka jylli yong ka jingkreh kam yong nga leh. Ya phi, katæ man ka chwa lai ki paralok manda klam ya ki tæ hi ong ki nga, toh hi kamtæ ong ki. Ong ki man ni, man very challenging. Man di ong pynemkam di ong phareng. Wow yaleh khlem poisa. Hynrei ym em won wa ong kiwa man ymtoh iwa emkaam won wa u yaleh khlem poisa. Waroh ong hi kiwa emkaam u em ka change. Kubur ki toh emkaam u em ka change. Tæ ka yi ka nga kwah u ong heini toh, myntu yoo hi i kammon man kani ka jylla yong i. Yoo hi i tæ. Hynrei lada ym ya chimbynta lang, ym ya krehlang i, tæ mut kammon u ye u lai chakhmat. Ym man ka nuksa kamwa ka. Myntu da yoo i ka kani ka kari sah ka hei ktieh. Hynrei u ong ba i ym ye u kylla. Hynrei kammon u ngiat, kammon u pynpoi ka katai ka kari yow leit kani tai ktieh toh deiwa ya ngiat lang i sa. Tæ nga khut lang i phi ni ki khon yong ka Jowai constituency. Wa alen ya krehlang i, wa da yoo i kani ka constituency yong i, ka jylla yong i leh kamjooh, em ka kani ka jingeh ko man katni. Tæ u ye u lai chakhmat toh deiwa ya krehlang donhi. Ka poisa em por nga jooh pyrkhat o man ka hype. Neibhah nga kitæ ki paralok ki ong i nga itæ la, ong ki o ka poisa, poisa, ong phi da jooh chim poisa phi. Tæ ong ki ym jooh em. Tæ ong ki khon phi ki kurim phi jooh chim poisa ko, jooh yoh poisa por election, ong ki ym jooh em. Tæ ni ji daw chem phi lada peit bha phi toh ka jingkylli toh katnu percent ne kiwa tæ ki bam poisa. Hynrei kiwa boon hi toh ym em. Kiwa boon hi toh ym em. Tæ mut nga kam u bru wa kreh ha ki kaam balang. Ka wi wan ka nongrim kawa da hikai ya nga leh wa nga ngait ya wa wan wi pa wi u bru toh kam ong yong ktien phareng. Tæ re all man em ba itæ i good in the human heart. There's always good in the human heart. Wa u bru wi pa wi u bru da khai u wa i bha. Tæ nga toh heitæ i nongrim lai. Wa i bha toh daw mih, i bha i skhet daw mih pyrthai. Neitæ daw wa em ka jingkyrmen wa kani ka jingyaleh yong nga man ka ko jop neibhah itæ i bha iwa em ha mynsiem yong u bru, i skhet iwa em ha mynsiem yong u bru daw mih.